Lah ngapa asin begini ya? Halo, we. Halo cewek. Halo. Ono apa to, Mas? Dung. Dung. Ngapa sih? Lah bocor makan-makan, Dung. Ya, ora tahu bahasa. Lah hujanan ulet. Yang ngomongnya lambat begitu mah orang Jawa. Orang mana? Orang Jawa, makanya gue mah awang punya bini Jawa. Mendingan orang Betawi. Kalau kita rumah kita kebakaran teh laporan sama RT gancang. Wah lemes orang Betawi mah. Coba dah kalau Betawi laporan sama RT rumah kebakaran. Lari budak. Laporan nih nyampe rumah RT. Iya. Bapak RT, nu lihat rumah saya lagi kebakaran jangan ngejedok gue pasti rame gabur gitu. Selamat dah TV. Oh iya, sampai cetom mulutnya sampai berenceng dong. Coba kalau orang Jawa Simba laporan. Simba laporan nih. Iya. Dari rumah lari jadi dong. Iya. Sampai ke rumah RT. Sampai kalau contohin Mas Aryan ini dong. Iya. Nyampe di rumah RT. Laporan. Laporan sama RT. Bapak RT, rumah saya kebakaran. Tolong siramin. Gebur. Selamat TV sama duit. Selamat dari mana? Sempaknya buras begitu itu. Ono apa tuh, Mbak? Ora napa-napa, Mas. Jawanya dekil. Tahu yang mau ora nopo-nopo, ora minjem topo. Mas iki jadi apa? Sopo? Sampean. Saya? Dalem. Lah kotok ya. Ceh, iluk di panggung dalem. Enggak dalem, mbak di atas panggung. Dia dalem. Mas iki jadi apa? Sopo? Sampean. Saya? Dalem. Dua kali kotok. Dung. Rasaanku di atas panggung, di dalam, Dung. Buset, kata dalam teh betul. Iya kali. Iya. Mas ini jadi opo? Pajak. Siapa? Sampean dalem. Iya, mbok, dalem. Mas iki manja. Dalem. Manjak apa to? Manjak topeng to, Mbak. Yang dipanggil panjak topong iki. Mbak, bukan panjak topong, panjak topeng. Aku dari Purwokerto, Mas. Bahasa saya kebanyakan oh jadinya topong. Ini Mbak nih ada bacanya. Toto pepeng, tukang soto bopeng. Gue takut ada tukang soto gue. Panjak topeng. Panjak topong. Topeng. Topong. Ceh topeng. Topong. Ide topong topong dah. Mas iki manja. Nje. Kalau manja siang apa malam? Kalau manja tuh saya malam, Mbak. Kalau siang? Siang manja odong-odong. Getol sampean, Mas. Getol toh, Mbak. Malam manja topeng. Malam manja topeng. Siang odong-odong. Siang manja odong-odong. Bagus. Bagus. Malam manja topeng. Malam manja topeng. Siang odong-odong. Siang odong-odong, Mbak. Bagus. Bagus. Malam manja topeng. Malam manja topeng, Mbak. Siang odong-odong. Siang odong-odong. Bagus. Bagus toh, Mbak. Orang bejo minum tolangin toh, Mbak. Malam melek. Malam saya melek, Mbak. Siang juga melek. Nggih, siang melek. Malam melek. Malam melek. Siang juga melek. Iya, siang melek. Malam melek. Iya, melek. Siang juga melek. Nggih, siang melek. Malam melek. Malam melek. Siang juga melek. Iya, siang melek. Lewer, gua angon malah bikin ngeselin lu. Apa sampean orang ngantok? Cek gua keprek lu. Mas Adung. Lama-lama gua lepa bocah. Iki lo Mas iki kok marah-marah. Loh, kenapa sih? Marah-marah. Aku dari Purwokerto. Ngalan dari mana ya? Loh, kok sampean jadi marah karena topeng? Lo nanya-nanya dia aku larang tuh, Mas. Iya, siang kan sampean melek. Siang aku melek. Malam sampean melek. Malam aku melek. Kan siangnya melek, malamnya melek, kata topeng apa sampean orang ngantok? Iya. Lah itu rasaan sampean ngantok ora, Mas? Ya kadang-kadang toh, Mas. Itu gue kalau lagi inget. Oh alah, Mas, aja marah toh. Marah moro. Aku dari Purwokerto. Makan dari mana ki ah? Mas Bolok. Ceh, bolok. Mbak, lain Mas Bolok, Mas Buluk toh, Mbak. Aku dari Purwokerto, Mas. Iya, Mas Buluk, iluk bolok bolok. Di sini ora ana sawah ya, Mas. Ah, ngono Mbak sawo. Eh sawo. Di mana toh? Ngono, belakang. Waduh, Mas, kemarin aku manggung deket sawo. Kemarin manggung deket sawo, Mbak. Banyak kopo-kopo pada gatel aku, Mas, kekedik terus. Itu kopo-kopo apa sih? Hama sawah toh, Mas. Cih, kupu-kupu yang putih-putih terbangan pada gatel. Je, Mas, aku kok kedok terus. Bukan kekedok, kekedik. Gak kekedok pengen jadi barong lu. Bukannya kopo-kopo, Mbak. Itu yang disebutnya kopi-kopi. Oh, Mas, sudah gitu ada temennya. Sopo, Mbak? Itu yang disebut lembong. Pada ponos punduk aku. Lembong apa sih, Mbak? Itu yang hitam kayak sampean. Oh, ora lembing, hitam lembing. Gua masa kayak lembing. Nyengir, nyengir, nyengir. Bocah giginya lucu. Walah, Mas, iki badannya kurus kering kuntet kayak petek kering. Tak boleh, tak boleh. Kenapa tuh? Kurus kering dia dilarang tuh, Mbak. Itu kalau petek kering hitam banget tuh, Mbak. Mas iki? Bening. Waduh, badannya kurus kering kuntet iki. Ndak, Mbak. Kenapa tuh? Nopo? Pasti banyak merokok iki. Nggih, Mbak, banyak ojon. Wadah, Mas, banyak ojon ini. Hujan, ilok ojon. Itu yang disebut rontok-rontok itu. Iya, itu hujan, Mbak. Banyak merokok toh, Mas Adung? Nggih. Aja suka merokok toh, Mas Bolok. Emang ono apa, Mbak? Orang merokok dapat menyebabkan asapnya ngebol. Seh? Asap merokok bukan asap ngebol, Mbak. Apa tuh? Asapnya ngebul. Aku dari Purwokerto. Iya, Purwokerto. Hai! Dari mana aja? Kita berketemu. Sopo, Mbak? Hai, orang Jakarta. Oh, orang mana? Jakarta. Lah dong, Jawa pindah kemana dong? Orang Jakarta? Iya. Ih, same sama ibu. Orang Jakarta? Iya. Orang Jakarta. Betel. Abeng. Ya. Abang, bukan abeng. Abang orang Jakarta. Iya. Jakartanya mana? Oh no, penying proyek. Abang mana sih, Bang? Oh no, Jakarta deket laut ya. Tanjung Priuk. Iya, Priuk. Juga orang Jakarta. Jakartanya mana, Pok? Iya. Gledek. Buger, buger lu. Lu Jakarta gledek. Mana hujan ya? Mana teduh-teduh ngomongin gledek lu. Pasar anjing. Glodok. Kemana aja, Bang? Sopo? Abang. Jalan-jalan. Jalan-jalan? Iya. Abeng. Aye. Kemana aja? Jakarta. Udah lama jereng-jereng belek. Di lokur Jakarta jereng ongko belekan ongko. Het, bagaimana sih, Bang? Yang kagak balik-balik. Iya. Jarang-jarang pulang. Nggak pulang-pulang? Iya. Nyada. Hah? Nye. Nye. Nya. Ilok nye. Berisik banget ah. Hujan-hujan bukan ketom bae. Makanya kalau balik payung apa? Ketom bae kayak bebek baru diumpanin. Nanya jadi apa? Mbak jadi apa tuh, Mbak? Aye. Jakarta ya? Iya. Jadi apa, Mbak? Jadi topeng, Bang. Topeng? Iya. Bisa nyanyi, Mbak? Hah? Nyanyi. Wani piro? Hah? Nyanyi. Wani piro? Nyanyi. Wani piro? Oh, jebon, jebon. Nyanyi, Bang. Nyanyi. Mau nyanyi apa Abang sama saya? Lagu empop. Empop. Bagaimana ya? Pop. Empop. Tak sengaja. Tak sengaja. Lewat depan rumahmu. Ku melihat ada sempak biru. Jemurnya orang mau dibenahin. Tahu di depan rumah jadi baik. Lah, Bang, bagaimana sih? Tak sengaja lewat depan rumahmu, ku melihat ada tenda biru. Iya, yang lagunya si Desi Adem Sari. Desi Ratnasari. Dihiasi indahnya bendera kuning. Nah, si Buluk mati nih, Bu nih. Hah? Jangan lagu itu. Jangan lagu itu. Enggak enak. Enggak enak. Lagunya diganti. Ganti. Lagunya Wali. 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 Kau bilang padaku kau ingin bertemu. Ku bilang padamu, oh ya nanti dulu. Aku lagi sayang, aku masih mulai sayang, belum juga cebok sayang. Ini disiram, Mbak. Siram. Basah. Kamu lagi ngapain? Situ. Iya. Nongkrong. Iya. Apa sudah saya cebokin? Lah. Ini meresap sampai ke dalam, Mbak. Itu baru lagu Wali. Lagu Wali. Minta lagu apa, Bang? Lagu dangdutnya, dangdutnya. Oh iya, dangdut. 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 Musik. Musik. Abang Toy, Bang Toy, kenapa nggak pulang-pulang? Bang, bilangin apa Bang Toib suruh pulang, Bang? Hah? Bang Toib suruh pulang, kasihan anaknya nggak makan-makan. Lah mau ngontrak di mana, Pok? Nggak tahu. Lah, nanyain Bang Toib mau gua kenal gua ora. Lagu anu ge. Lagu apa? Lagu Kosidah, Kosidah. Kosidah. Iya. Fadul Sidik. Yang duel. Duet, duet, duet. Hah? Kalau berdua itu duet. Kalau bertiga. Triwet. Kalau berempat. Forwet. Kalau berlima. Copet. Yuk kita nyopet. Ilok nyanyi kosidah nyopet dulu. Sekian lama aku hidup bercanda. Suami tercinta Palimas telah lama tiada. Aku pun sama seperti kau juga, istri tercinta telah lama tiada. Anakku dua, rupa-rupa warnanya hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau, buar, mau biar lo, meduk-meduk lo. Nih gara-gara ansip nih. Lah emang tuh? Hah? Ih, lo kan anak pada meleduk, Bang. Lah? Hah? Yang anak pada meleduk mah lagu balonku, budeg. Balonku? Balonku. Bisa saya, ge. Iya. Versinya apa sih? Brondong tua. Brondong tua. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya hijau, kuning, kelabu, asik, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Meletus balon hijau dar. Itu barusan. Balon meleduk gede, meletus balon hijau buar. Oh biar. Kaget, Bang. Itu baru lagu gitu. Apa? Nih kalau gua lagu rock. Gimana? Rock. Siap, 1, 2, 3, 4. Hei, juaraku, 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Wah, takut kuping, weh. Takut kuping, takut kuping. Lah meletus lah bang. Ya Allah, saya udah sergep banget. Dulu mbitan dulu. Ampo gua kambuh. Lah, meletus balon ijo. Kempes itu mah. Atuh balon kempes piara bae lu. Gimana sih ah? Nyanyi. Balonku ada 5. Nyanyi. Lah nyanyi lah. Orang gua nyanyi. Nyanyi, musik udah maju. Nyanyi. Iya, ayo maju dah. Nyanyi, nyanyi. Lah, suruh nyanyi malah berantem. Apa katanya sih? Tahu. Li bangku gue tahu gue ngelemparin lu nyanyi bagaimana kek? Menye. Apa sih pica? Menye. Iya. Menye. Lupa. Menye. Ini bisa. Menye. Dah menye. Lupa. Kendang. Buluk mah nggak enak ya. Lupa. Kenapa aku pantatnya? Woi, ngiler jorok banget ngiler itu. Bilang bilang. Sama siapa lagi sewot? Pilo, ngiler, pilo. Di mana-mana ge oye, bukan me. Colok, mencolok, colok, colok. Monyong, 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 monyong. Gendang. Ayo. Manyun, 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 manyun. Jipo, jipo. Monyong mulut lu katanya. Ilah. Yang bener apa nyanyi mah? Diajarin jangan galak-galak. Dia hanya bang ini nggak Jangan suka nangis. Kalau diajarin jangan pakai nangis. Apa sih? Gagu, suruh keluar aja. Gagu. Gak bisa ngomong. Gagu si bebe, si bebe. Menye, menye. Lopat, lopat. Papa tahu, Menye, menye, menye. Lopat, lopat. Papa tahu, Lalu ngapa sih lu? Lah, bocah tua-tua penyakitan ya. Lah, woi, nih gue di sini mau nyanyi. Apa nih gagu dia? Ini pindah ke sini. Nah, ini bocah sakit manjak lu mah. Iya emang gak bener kudu di rumah. Lah, nggak ngerti. Nih, jangan. Ah, di setannya tuh, jangan diinget tuh. Wah, coba. Pindah-pindah lu kalau. Pindah lu. Lalunya juga sih. Wah. Tuh kata gua gak ada setan. Bener ada setannya di sini nih. Nih hasil diinjak. Mas bang, jangan diinjak bang, kesambat bang. Tuh kata gua gak apa tuh. Jangan diinjak. Jajal, jajal. Lu setan aja bayaban. Setannya bader pindah wae. Nyanyi enak. Nyanyi mau bisa nyanyi. Bu. Berendang-berendang garing. Berendang-berendang garing. Garing dari mana orang kena hujan ah. Berondong-berondong tua. Lagu mah lagu yang keluaran sekarang menora. Apa? Lagu undian. Undian? Sungai Gonggo. Bagaimana bang? Sungai Gangga, India. Hah? India, Miun. Dia sama Gus Miun. Penari. Sungai Gonggo. Nih penari India. Lagu India mau banyak. Iya. Yang lagu si Amir Khan. Berejel tinggal beraknya. Apa nih? Lagu itu. Bukan begitu budak. Bukan merejel tinggal berak. Merejel tinggal berak. Meradil tere kerakna. Nah. Halo. Lah kayak burung pinguin bocah ini. Lu pada mau kabur kemana? Ini India keserimpet lu mah. Lah. India kena kalah sindet nih. Kalah sindet. Lagu India mah yang enak lagu gua. Bagaimana? Nehi. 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 Ke puncak gunung tinggi-tinggi sekali. Nehi. Nehi. Orang enakan ah ya. Enakan dari mana? Pertamanya memang iya. Nehi, nehi. Sononya ke puncak gunung. Oke. Itu mah naik-naik ke puncak gunung. Tapi si Nehinya masih kecil. Masih kecil? Iya, protes mulu lu mah. Ikut berarti. Penari India. Penari India. Jadi Sri. Sri Depi. Serigala. Amit, amit, amit. Amitabh Bachchan. Amit, amit, abang baik. Najis rala, cuy, cuy, cuy. Ada jap. Penari lapar. Latar. Hah? Penari latar. Bukan lapar. Lu lapar. Lapar mah yang nggak makan-makan. Iya itu kayak belum makan baik. Lagu apa? Hamku hamisi curalo. Iya. Boleh, boleh, boleh. Hamku hamisi curakan. Aduh, aduh. Itu mau bocah bacotnya orang makanin bangku anu impres. Oke. Hamko hamise curalo ilmi kahitung cupalo. Hamko hamise curalo ilmi kahitung cupalo. Hamka si Amit ngusruk. Amit, gua mau suruh ke nyender bukan. Lah Amit. Jadi si Amit mau kemana? Amit puri. Waduh, pengen bersih main hujan-hujanan. Tuh saudaranya salaman. Iya bener. Si Amit ketemu si Amat. Hah? Hamko hamise curalo bersandar di tanganku. Iya, gue tahu. Kahitum jupalo kembali ke pelukanku. Iya. Hamka kelek jangan mendekat, aku akan pergi jauh. Lu nyender bae. Siapa yang nanggapin lu? Lah pergi. Belamanya. Ila gagu nambah. Lu gua dengerin nyanyi India kagak ada yang betus lu. Heh. Kesel, nggak senang. Kalau misalnya kesel mah bang, rokok buang rokok, rokok buang rokok. Bukan rokok, rokok. Bukan. Gigi. Gua baru ngalamin. Lu rokok nempel. Orang marah-marah ada keluarin gigi tontotin. Apa lu julung-julung? Nyanyi India kagak ada yang pada betus lu. Boy lo kayak bisa nyanyi be lu. Nih nyanyi India apa nih kayak gua nih. Woi lu segala nyanyi India kayak lu. Lu dengerin nyanyi India. Muka aja bukan orang India lu. Orang campuran lu nih. Campuran apa? Orang luar negeri. Campur semen. Emang gua kuli bangunan. Nyanyi India mah kayak gua nih, lagu dari yang nyohor kemarin ini, Bitu Rohman. Bitu Rohman. Yang lagunya China China. Bagaimana ada? Lu dengerin lagunya nih. Coba gua dengerin. China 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 China. China, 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 China. Emang bener China kopinya menyusul kali. Monyong, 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 manyun. Lagu India mah yang benar. Orang lagi nyanyi lu pakai protes belo. Lu maunya lagu apa sama gua? Lagu apa, Jing? Gak apa-apa, lu aja nyuk. Lagu ST12. ST apa? Charlie. 12. Sekarang diganti sama Setia Band. The Band. Gua kagak tahu vokalisnya gue itu. Lu Charlie Angus. Coba gua pengen denger lagunya. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Tidak pakai saus, tidak pakai sambal, juga tidak pakai kol. Abang tukang bakso, mari-mari sini, aye mau beli. Satu mangkok saja, jangan pakai lama, jangan lama-lama ya. Bakso bulat seperti bola pingpong, kalau bohong giginya ompong. Kalau bohong bibirnya monyong. Lu konyol. Bukan begitu, budak. Bagaimana? Charlie. Lu coba mana lu? Kau gadisku yang cantik, Asik. coba lihat aku di sini. Cobalah tengok di atas genting, atas dan genting basah semua. Tik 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 bunyi hujan di atas genting, airnya turun ser, tidak terkira ser. Cobalah tengok ser. Tik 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 giginya rintik. Bisa rintik lu mah. Pilok gigi orang rintik. Aduh, nyanyinya nyemprotin bae lu mah. Itu Charlie ke situ-situ lagunya. Tapi gigi kalau rintik bagus melintang gitu. Lu kenapa gigi gua keriting? Nyanyi kagak nih. Wih, lu segala cia-cia lu. Ah, Kita nyumbang satu lagu. nyumbang satu lagu, Po. Abang kan ini semua bertiga, berempat sama saya bisa ngelawak semua. Kita susul Bang Maja sama Bang Madi, Bang, di Jakarta. Di mana? Di Jakarta. Wah, bohong lu, bohong. Penipu Bohong. lu. Bohong. Di mana emang? Lah, Maja sama Madi di belakang. Lu kaki orang di manjak ya doyan banget nginjekin kaki. Hei, tiduran situ gigi lu gue injek. Iya, kita kan pinter semua, Bang. Iya. Iya, kita ngibur Bapak Sebul Hajat. Bapak Sibul Hajat, Bapak apa Bapak namanya? tukang cabe. Bapak Jambul. Bapak cabe. Jambul. Iya, Bapak cabe tukang jambul. Tebulak itu. Salah Bapak dagang Jambul, ya. Bapak Bapak cabe. Jambul, Bapak tukang cabe. Nama jambul jelek banget. Lah, jangan ngatain orang deh. Apa lu, Tumin? Musik. Hiburan kok, hiburan. Buat Bapak Jambul, Sebul W sekeluarga. Kelawas tisin kaya kelawas, tunggu sampean balenera bilawas. Yen kula makanan kula beli pengen, gemes sampean balenera bibengen. Layang-layang ora ganang keterangan, hati sun ngalayang kaduhung jeneng sampean. Kelawas tisin kaya kelawas, tunggu sampean balenera bilawas. Yen kula makanan kula beli pengen, gemes sampean balenera bibengen. Layang-layang ora ganang keterangan, hati sun ngalayang kaduhung jeneng sampean. Kelawas hati sun kaya kelawas. Yo. Ya buat Bapak Jambul. Buat Bapak Jambul. Daripada saya lawas tambah lara, mending pisah bagian kula dadi randa. Kula suka ora arep malah delenge, kula rela cintane ditugel boleh. Daripada saya lawas tambah lara, mending pisah bagian kula dadi Asik. randa. Pak Jambul nu bager penan kelawas hati sing kaya kelawas, tunggu sampean balenera bilawas. Kula mangkenen kula blepengen, gemes sampean balenera bibengen. Layang-layang ora genang keterangan. Oke, buat semua. Layang kaduhung genang sampean. Kelawas hati sing kaya kelawas. Pok, Ya Bang. begini. Apa yang diharapkan oleh tuan rumah dan juga masyarakat sini? Betul. Dengan kehadiran Bang Maja dan juga Ayah Madih akan kami tampilkan untuk Anda. Ya. Sebelumnya kita minta tepuk tangannya semua buat Bang Madih dan juga Bang Maja. Oke. Selamat menyaksikan. Teproknya jangan lama-lama, ntar kabur kayak burung dara.